Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semuanya. Sekarang kita berada di Tol Lampung menuju Sumbar. Kami beriringan ada 4 unit, 2 Sultan, 1 transport netral. Kami excellent. Hino non ekonomi, Hino netral excellent. Kau nampak tua dan lela, hati-hati di sini teman-teman karena banyak perbaikan jalan tolnya. Ini kayaknya diburu sebelum lebaran. Ini dunia. Banyak perbaikan teman-teman. Kalau melintasi tol Trans Sumatera hati-hati. Tuh lubangnya dalam-dalam. Dikibut kerjanya ini sebelum lebaran ini. Putra Pelangi. Awas, perbaikan depan lagi. Awas. Wih, panjang muka pak. Panjang muka pak. Apa terus Pak? Terus ada nih. Dia kalau buka. Hati-hati perbaikan. Rosalia Rosin. Oh, jalan Afrika nih. Banyak perbaikannya teman-teman, hati-hati yang melintas jalur tol
Sumatera. Yang dari Bakauni Palembang, hati-hati. Gunung Megang, Gunung Megang, Terus. Gunung Megang. Banyak perbaikan jalannya banyak. Hah? Iya, Gunung Megang, bukan Gunung Medan dong. Ya. Dicongkel jalannya, dicongkel. Oh, iya, Supaya mantap perjalanan kita pas lebaran nanti, teman-teman. Ya. Ya. Oh, alhamdulillah kini udah. Jam 2 detik. Awas, hati-hati, perbaikan lagi. Ini udah ada yang siap nunggu, ini kayak nunggu kering lagi, kering. Tuh, udah siap ditambal itu. Ada yang udah siap, ada yang belum. Gua lihat, teman-teman. Yang sebelah kanan kita juga itu. Perbaikannya. Baru nyampe tol Sidumulyo. Dari kalian dah baru nyampe KM 38. Banyak perbaikan. Awas kanan terus. Panjang-panjang, kanan lagi, kanan. Jangan digoyang kiri. Lubang depan, lubang besar. Habis dicongkel ini. Dicuki aja awak. Tuh, Pak. Ya, mana? Mantap nih perbaikan sebelum lebaran. Lebaran lancar kita jalannya, teman-teman. Dan pulang kampuang. Gitu le, pulang kampuang gitu le. Ada san di depan satu. Kanan terus. Kiri ada truk. Kanan lagi. Truk kiri kayaknya Tranik mau mendahului San. Ya itu ya. Terus kanan kiri ke kanan, kanan truk kiri. Bos cabut ditusannya lari, cabut dia. Mantap, kanan kiri terus ada truk depan.
Terus ikut kanan, ikut kanan. Terus. Kanan ikut lagi. Kiri kiri. Terus apa terus?